una ferita in fondo al cuore. Soffrivo, soffrivo, le dissi non è niente, ma mentivo, piangevo, piangevo. Per te si è fatto tardi, è già notte, non mi tenere, lasciami giù. Mi disse non guardarmi negli occhi e mi lasciò cantando così. Che colpa ne ho se il cuore è uno zingaro e va? Catene non ha, il cuore è uno zingaro e va. Finché troverà il prato più verde che c'è, raccoglierà le stelle su di sé e si fermerà, sa, e si fermerà. Sangre, ese tejido conectivo líquido y vivo que circula por venas y arterias. Su parte líquida es llamada plasma. La parte sólida contiene glóbulos rojos, blancos y plaquetas. Soy dueño de aproximadamente 5.5 litros de sangre que recorre mi cuerpo llevando oxígeno a mis tejidos y órganos. Ya. Nunca me había detenido por saber más al respecto. No me siento diferente, ni ajeno a nada. Soy un venezolano nacido y criado en esta tierra, con una familia venezolana pequeña pero llena de cariño. Abuelos, mamá, papá y un hermano. Dicen que lo que se hereda no se hurta. Y creo que es verdad. Ven, ayúdame a contar cada gota de sangre. Y en cada una de ellas cada glóbulo rojo. Ese que se encarga de dar color a este líquido espeso y tibio que bombea desde mi pecho. Dicen que la realidad supera la ficción. Siempre crees que las historias más fantásticas solo pasan en el cine o en la televisión, y de pronto eres parte de ellas y no lo sabías. Esta historia se traza desde la memoria de un hombre imposible, pero tan fuerte que traspasa la muerte. Conquistó la inmortalidad y llegó a mis manos en forma de promesa para cambiar mi historia para siempre. Como estallidos que destrozan el alma, secretos resguardados al tiempo, desafiantes a tu historia, a tus orígenes, como fantasmas burlones de tus creencias y costumbres. Este latido de mis sienes es un martirio, me decía con los ojos grandes, arrugaditos por el tiempo. Luego balbuceaba algo más y volví al letargo de las pastillas y de la demencia senil. Al fin mi abuela nos abandonó, no sin antes dejarnos un gran drama familiar. Amor mío, quisiera tener las palabras para poder decirte todo lo que siento, pero ya no quiero ser víctima del rechazo de tu familia. A mí no me importa que seas de Italia. No me importa de dónde seas. No me importa que nuestras familias tengan costumbres distintas, que escuchen otra música, hablen otro idioma, preparen otras comidas, que hagan otras cosas. Yo solo quiero estar contigo, siempre. Ese resentimiento hacia mí no me deja vivir. No entiendo por qué no podemos estar juntos. No entiendo eso que dice tu papá de no mezclarnos. Quisiera que fueses más valiente y te enfrentaras a ellos, que lo hicieras por mí. Pero tampoco quiero ponerte en contra de tu familia. Sé lo importante que eres para ellos. Solo quiero que sepas que este hijo es tuyo, pero me casaré con mi prometido. Me siento confundida. A él lo amo también. Ya no aguanto más toda esta situación. Sé que te llevan lejos de mí en ese empeño por separarnos. Así que es mejor que no estemos juntos. Espero me puedas entender. Y no me olvides. Espero verte de nuevo alguna vez. Quisiera más bien casarme contigo. Estar contigo hasta que la muerte nos separe y reposar juntos hasta la eternidad. Pero sé que eso no es posible. Siempre te amaré. Vivirás por siempre en mi corazón. Te amo. Esta sangre de mis venas es tan roja como la italiana, como la japonesa, como la hindú, como el vino tinto o como el sol de los venados. Si tuviera que contar mis glóbulos rojos, probablemente perdería la cuenta pronto. Pero nunca podría dejar de contar cómo Italia late en mis venas sin saberlo. Crecí en un mundo donde no había diferencias de nacionalidades. Mi país fue el hogar de centenares de familias italianas. Y con sus descendencias estudié,
reí, viajé, fui vecino, compartí, salí y terminaron por ser mis amigos y hermanos no consanguíneos. Esas sangres fueron mezcladas hace décadas, sin mayor remedio que entrelazarse inequívocamente. Italia ha estado presente en todo desde siempre, como un testigo silente del tiempo, un mirón mudo y paciente que cautivo observa germinar la semilla del acervo cultural, enredándose desenfadada en la modernidad. ¿Quién puede decirme de qué bandera es mi sangre? ¿O de qué nacionalidad son mis eritrocitos? ¿Cuál es la idiosincrasia de mis plaquetas? ¿De qué patria son mis glóbulos blancos? Si la sangre es una sola. Cumplo con tu voluntad, abuela. Recibo la noticia y emprendo este viaje para dejarte arrullada en el descanso eterno, al lado de tu amado. Lamento mucho tu historia, y me da pesar descubrir toda la verdad tras tu partida. Al menos nos dejaste en tus cartas un mapa detallado de dónde encontrar a tu amor, así sea después de la muerte. Abuelo, gracias por estar siempre a mi lado, alcahuetearme y cuidarme, aunque no compartiéramos la misma sangre. Lamento mucho todo este cuento. Al menos volaste alto antes de descubrirlo. Abuelo que no conocí, pero de quien sí heredo tu sangre, elevo una oración por tu descanso. Lamento enormemente tu historia. Sé cuánto has debido sufrir. Me hubiese gustado conocerte, pero esta historia estaba destinada para contarse así. Ahora sabemos por qué éramos tan distintos a mi otro abuelo. ¿Cómo es que la sangre desdibujó nuestra nacionalidad, pero no nuestra identidad? Definitivamente lo que se hereda no se hurta. È inutile tentare di dimenticare. Per molto tempo ancora nella vita dovrai cercare dettagli così piccoli che tu non sei ancora pronto per capire.